Mbiamana abaminto nje samuli tongoro ku Shadrack Ondie Kiwere Nchoma chairman or remnant beyond CPO. Rauni ko twaicha iga sokolonji e group eye. Buna mwa ikira iga abaminto minto Nyanja Edward na ba company yao. Twate mbiamana so ikaga iga. Muna mocha kugwitena esi eronchi tware gukora asoko konya abantu ba minto. Ekyombegete kungare munant ni gotokebegete egerege konya abantu ba minto wetania amakweli. Igonge bintu tokokora no gokonya abana bari bakorwa semekie metaka tobanyore toberi training tobakonye gisukuru egera mambira bachakoba bagwenere asobogima bwabo. Igorendo yo minto Nyanje kine kikiagera twacha iga rero muno urja abantu baikire iga these are all members ba remnant and beyond CPO. Igorende na raibona tobugate asetukuria rero. Kwa Momanyi Steven igonde omuchairperson Bondie Kimasi Foundation ekikere kiombe mono anene kebwata abasaba bange kere inse ya remnant and beyond CBO. Na intu torega igana singinjo yo kurigereria enchera toranyare gokora tokonya abasaya baito asoko nyore mirimo tokonya ne nabagotu baito barasi binyoro batari kwenyara na ina abana bare sikuru inde toyene kinga chisemi cheito ne binyoro bito byanyare konyoro burabu kobwa mono twarigereti tokaranga enchera nere twamenyiro bogimagete iga chigasi chita ya abasaya bakona koyo ga ofyo tokaranga tigatorete foundation yiga elinderete amangana ye chisemi ange na intwe erete nonya ne chigasi choko enlaitani ekenyoro ne binyoro binde elinde tonyare gwikirania agenda yaitu tubwate kobwa mono yento na basabe ngeringa onde bwensi oliskaria o igwete nga naborire emiremo nero asondie Kimasi Foundation yogotare binyoro na koene kinge binyoro bito mbibwato bosera nabo igombi bwate abochenu nabo igo chisemi elinde tokonye abantu baito Maria Tankore kwa Spora Nyangige mocheche mwiboru ogesoraiga otwachagete kiombe kia remnant and beyond asingenche yogokonya kero kende omonto nabakonya orwarire biri nyagitari yabere nene nabo togosangire ebitogi tomogorire lyo elina gwene mambia agende nobogimo bwakera lituko nande bana kiombe kinigo gotobekamo elinde ekero kende omwana amigure school fees nabo togochanga tomo support kero kende kera abana bakoreji school babwate ki certificate nabo tokolia tokobaligaria emeremo toba sponsor banyore emeremo biri mami banyara gwekonya asingenche yogosiria obosaria sekenyoro mbiamana. Jasa Marieta Pastor Evans Mosiere nigonde e patron ye ekyombeke korungute the remnant and beyond ekerenge kene kiagerete togachaga iga etwacha kulia raisinga eserikali terigokonya omonto bene eserikali ge korenta chibesa asa abantu bali amo igo togacha amo tugatebye kenyoronga tigatosoya asa mangana tigatochamo twara chestire ekyombeke igonga gwetera se kiombeke na litoranyore kibesa cye serikali kibesa kurwa se serikali tali no na tutanyore kibesa cye kurwa se serikali intutwe kabanyene kero togoja torra maganyeito na maganyaya torengana kitoko ya konya monane ne ase kegorieke ekeremere meta iyo na ekertu bwato bokongu intu tweka ase intwe etogojanga abantu baja twachama ogosangereria mono ase ekaulie ketubwate ketabwati emeremo tonyore kibesa eliyo tobakonya na baro bagenda ase bakogenda gochi igo remnant and beyond igo ekerenga etokogenda chi ntoriga iga ase gasore yoka lakini etokogenda isiko na kirase onde bwensi otaite gochaga iga eli tonyare ko batokubwatera na ase okorenta magendero.